Ют ҫӗршывран тата ытти регионтан килсен е унтан таврӑннисемпе хутшӑнсан 2 эрне килте лармалла, никампа та хутшӑнмалла мар. Коронавирус чирӗ сарӑлнӑ май йышӑннӑ йӗрке ку. Аса илтеретӗп, ӑна паян тата та ҫирӗплетрӗҫ. Халӗ вӑл Мускавран е ытти хуларан килекенсене те пырса тивет. Ҫак ушкӑна лекнисемпе мобильлӗ ушкӑнсем тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсем халӗ кашни муниципалитетрах ӗҫлеҫҫӗ. Мобильлӗ ушкӑнсене полици, медицина тата администраци ӗҫченӗ кӗрет. Ҫавӑнпа та килте лармаллине асӑрхаттаракан хутсем тыттарнипе танах вӗсем мӗнле йӗркене пӑхӑнмаллине ӑнлантарма та пултараҫҫӗ. Ҫакӑнпа танах ушкӑнсем ҫын хӑйне мӗнле туйнине, кампа хутшӑннине ыйтса пӗлеҫҫӗ. Килте лармалли ҫынсем урама тухса ҫӳремеҫҫӗ-и, ҫакна та тӗрӗслеҫҫӗ.